Tuliram than totlo, than tot konatlo. Neliphan, chiphan nangtotlo. Kursing Timung pen J I Kathar chedamloklo pusi chongpachethan tha. Amat Kursing Timung abang aphan nangthakpi rai. Amat Kursing Timung abang ihori ko amat abang, aphan abang, kira. CM Tuliram Ronghang, lapen Horen Sing Bey kehai, la Karbi akhei aphan kachinek abang kengtom neli. Amarsing Tisso kehai, panisi AK News la amithu abang ningjelo. Nangli ningkan 15, ho ningkan 30 kopi ma keklem ke nangli chiri lo pu. Hala abang itum arjunangkok pu lasi, Amarsing Tisso ta la rat atheng labangso alam kaprapjin pen chipi nai pulo tangte mo nangliphan komatne nangdinlok ta adai nangli mayo ta hanglongle det lagi. Itum kachinghon asar J I Kathar, IAS retired, lapen General Secretary akehai, Sarki Rongphar akehai, pen chenglok, la dais along kedo-an, Central Committee asongjapo songjapi do-an, pen chenglok, ahin ahin pen kevang members do-an, la APHLC members do-an pen nangtumphan kechengsi APHLC kardom pajirlo, kardom. Neli ke Tuliram ketot aphan alam si pini than ide ho. Tuliram si than tot tot. Tuliram than totlo, than tot konatlo. Neliphan si than nangtotlo. Kursing Timung pen J I Kathar chedamloklo pusi chongpachethan tha. Amat Kursing Timung abang aphan nangthakpi rai. Ni, kali lo tha. Amat non abang aphan la isu delo non ke. Tame chedamloklo, Kursing Timung pen itum sar J I Kathar chedamloklo pusi kamatha. Amat Kursing Timung abang ihori ko amat abang, aphan abang, kira. Dei. Lahelo ke. Lasi BJP noi, RSS noi, APHLC pen ke nanghai neli. Unam le than tot noi, ajar abini le tokra than longlelo. Ingchin aphan le tot noi, kopi aphan le tot ta APHLC aphan abang ke pachedam neli. Lasi non labangso kachesong kangtang kring ke itum asar J I Kathar aphan aphrang si itum suru nai. Pini nanglitum la aning kachethe kevang ke ilitum asar leadership keja mesen, aron alam kethan, ahok alam kethan apotsi alanglitum, ilitum alanglilong kidun. Lahelo itum kachini nai abang ke. Lasi leadership nangji. Leadership mesen pulo tangte, keja abang mesen pulo tangte, aphi dun ta mesen pu. Labangso alam itum charli nai mesen ta. Hem along ta ipil po jongsi mesen pulo tangte, doctor manpo. Komane ACS officer manpo, komane engineer manpo. Api apo abang mesen nangji. Lason thakthaksi political party ta mesen a-leaders pulo tangte labangso political ta ke ingtangpikji. Non itum asar, itum aphan kaike ahok alam nangthan, aron alam nangthan amat kaprek kaprek political party ke pini kaphere abang ok chumho chumho. Pini Horen Sing Bey ta nongai ke hor kijo ta kangri pore pini ho. Dei. Labangso chini kibi nangji. Kejutsi alam neli pudai abang ke lahelo. Tuliram Ronghang khei chinghonpik pusi pulo. Tuliram Ronghang khei kachinghon ke Karbi atum aphan boreng anghoi kangthanlo khei kachinghon tanglo. Lahelo ma khei kachinghon. Forest department along atum theklonglo, non along ke social media, Facebook list along theklonglo. 340 a post. Hala kipirkang abang ta inglong aso aphan kachinghon si pikang. Hala ta inglong aso Mongolian akhei, hala ta Rabha akhei. Hala si itum Karbi atum aphan, ansi itum appointment pikang lote Karbi akhei atum dukpiklo pu kachinisi. Seta Tuliram Ronghang abang ke Karbi atum dukpik pu aphan si ako kepasung thusi ahem ari kipidun asa jekle. Lahelo ma khei kachinghon abang pu. Lahelo itum karju nai non Tuliram Ronghang aphan. Lapen non la Amarsing Tisso kehai, panisi AK News la amithu abang ningjelo. Nangli ningkan 15, ho ningkan 30 kopi ma keklem ke nangli chiri lo pu. Hala abang itum arjunangkok pu lasi, Amarsing Tisso ta la rat atheng labangso alam kaprapjin pen chipi nai pulo tangte mo nangliphan komane nangdinlok ta adai nangli mayo ta hanglongle det lagi. Nangli prapjin pen labangso alam tha chipi serang nangpo. Ne heno iklem, kopi ma iklem, rat along chepaklang oi nangli. Jongsi nangli jongsi, alangli pulo, Augustine Kramsa ke illegal pensi hem kachikim. Alangli non hem building ta illegal forest land alongsi kachikim. Augustine Kramsa ke alangli ke lake Karbi mate Inglong aso. Jongsi nangli eviction klemji pulo tangte Kheroni along, Sarthe Phangcho along le chini 21 court order ta longlo. Nangtum la revenue a department pen nangtum hand over lo. Pi apotsi nangtum eviction asai klem avedetlo? Ha? Hala Bihari, Bihar pen kevang atum a Chauhan atum a cherai det. Pi apot nangli eviction klem avedet? Jongsi nangli Karbi akhei aphan kachinghon pulo tangte, pi apotlo nangli eviction asai klemdet? Hala Karbi ave, dak kedo ave, dak rongchuki ave, dak amhan thek ave, a Karbi aphansi alangliphan eviction asai klem pusi non hala Augustine Kramsa aphan. Forest along te kedo nangji a-right do dak ke. Forest along kedo nangji a-right ta do alangli. Hala aphansi eviction ji. Hala Bihar pen kevang, Bangladeshi pen kevang, keche aso Bongo Sena atum abangke pini plengset plengset atum abangke eviction asai klem hai te. Anta kechipu ke neta Karbi. Karbi tangte Karbi pu chipu atumsi. Hala abang aphansi, hala itum a-Karbi aphansi eviction asai klemthu. Lasi, lahai asai langno abang nangtum ington melo. CM Tuliram Ronghang, lapen Horen Sing Bey kehai, la Karbi akhei aphan kachinek abang ke ington melo. Pini labangso amei pen don pachini kanglo. La alam aphansi pajir soklo, kardom.